Omo science. Niyende. Omo science. Niyende. Nigonde imea Gusii Urban Blaze. #ekebembeli. Yadi na koronya ramba. Chenkorkunga MC Megi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchunga monyere. Nigukomerana na Petra Mukira. Asichingeru chabasai. Mama woyolo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Korkunga Faith Star nyagote bagagunga jirani. Asomuroberi Gusii Urban Blaze. #yase mitandao yonspi #ekebemberi nyoro moroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkobo kamami na eweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche na inde baka mami Aria gendreta simitandao chingeru chija aria korekanire elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebilenko binde #ekebemberi umurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotage tumanye asubwango mono abwonda isi weke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii. Miyamano mwancho mwarigeria bwita sene kya Ndizi TV na nego kwarigania ase entunda yende singo tainga bono twasoire asensemo yo moerio yo moroberi obwensakia litukoria Jumaine buna botambe ni igorire litukoria afya bono ase omogene ito bwe litukoria rero ne Dr. Joel Omayio oyo baire kago chaiga akera Jumaine erigoto semia na gotwa obosemia igoro ya obocheni bwe itugosena kito kwerenda asensemo ya afya na nene kitobante komenya na maruirande na kitobante kwerwaria na kitokonyora none amario gaye munye gitari itonere Dr. Maja kora asinya gitari ya nero ya Tanecious bono lenera chikweto imanyeria asinchira yo wikiranu tigatomweri baga nabo igo anya gotote inga yakuru nga yaberete asense ya ito ya Gusii osasense mo ya bosongo kumwancho muri yeto basoska igo bono turi asense mo ya afya Tuesday astoku kwalera ama roire au asitukuria lero abu badai ntuchikonyora ali engana egosenkwano yetukuria lero engambo yetukuria lero ase ago chikotomanyanga lero nki ago chikokwanera mbosemiki ago chikobwatoka ase emambi ya lero kwende tigatera mo aligania asenchirira ya bene anyale gotote yeno nyina mali etaye kamingini karibu sana daktari. Asante sana. Ngaki bwakire buya kwani umwancho murigire mutenga kiaso kwa rumbu yole ngaki ogenda tena mali etaye kengima mbia mono sana ndoli kazi ndo manyete karoto kwana ni nae bono gotukwirana asomurigeria kiagera ndunae na botura batu kuoga lakini nyeta totegerera ti igo mangana iga ko na yabosia ayabosa igo omurigeria Ndizi television asimambia bono uyori guswe no munyagitari gako kwanina bwakire buya nande karibu sana ase muroberi oyo bwoko semania kebo chenu igo asibali bamanyeta mangana osipi bagotabana eyene aro muroberi mogo semania ngakimoko ba abanda lakini tali asabanda bomubuko lakini abanda bakimobere kigara bagotabana health is wealth igo to kweba ubondo botangani ikiagara ubondo botangani nasinginjo afya yao irabekere ndonge lakini umanyete nyumba botambe ndionsi nabigo taru nabageni abandi bali bakwebolina uyori guswe ito
ngoyo naki ni ngoyo na ndega yakuru yule wosiwe ni gakuru kuna daktari Joel Omayio ikokurigeretia ase screen yawe no bokumanyana urigeretia munyagitari Joel Omayio kurwasi nyagitari ya Tanecious Support Center. Tanecious Support Center bune rietari gukwana ni nyagitari ikobwenia gwetera ase amariogo yemete yani tokorokana hapo medicine go sasa umuntu uri na wote abana alternative medicine gotubase gucandika ekerota gete konyora oborwaria gwetera ase amariogo arosiri kurwase mete tubase gucandika wekerota gete oborwaria bwo alternative yani ase njirindena abandi bali banarete oborwaria boli bwa synthetic go se conventional yani okwenda guchintetere chikonini obetwe sindani obaru ogotoka nyagitari chirichige songo lakini bono umenyete kerota gete unyagitari boli bwekerero ase nyagitari ya chire nkumasoro ngoro Afrika ya mocha ase nyagitari ebwate chimashini chiekerero ase nyagitari egotumia technology yekerero lakini yabwenia goetera ase amariogo ali arosiri kurwase bimeri igokwenyora ase nyagitari ya Tanecious Support Center no daktari Joel Omayio gotoka nyagitari yeke gotoka mucho monene obosongo igona igwekire obosongo town ime no nyagitari ya Tanecious Support Center gotoka lakini ntori town gati egoturikanda ake asura nyare gukora kindi yonse kiri konyara igo Tanecious Support Center ni nyagitari egotoka mucho obosongo chinsemo chia nyangongo abandi mbali bakwebona nyangongo ngai nyangongo ne karole bosongo estechime igo ase bali bakurukuru bosongo ni korusone kamate bali bakurukuru mosojo mate bakurukuru yugis kurumigoli kurukirigoli kurukaro karogoro kurukeumbu kuruchiru cyose kirikigocha ukoline gari go ikibosongo kera ego kurukurukia mabundu go kurukuru masongo mate go kurukuru andosi aseseme ya mate go gocha bake stechime karwo ikire stechime tambuke para mate mafutana ali amakutano para ni rali kugenda yasoka getale yerami gona kule stechime opposite para mate e panero hore kwenda straight yasoka getale yerami igo basa abandi bayimaite ninjira yigweta masusa utirimboke ngora utira keigo nabokonya gwikire nyangongo dio ke primary school abandi gora kulikani bali nyangongo na nyakongo ya nyangongo naenda abandi kulikani bali na nyangongo ya busongo na nyangongo njire ikiaro machoga mate nyangongo nero ukikirugoro nyangongo nero lakini toko kwanda nyangongo eri busongo gati gose barabali ni stage ya busongo stage nene igo gwatiri gwikire nyangongo dio ke primary school oskebo siasinini nabokonyora Tanecious Support Center tole para igoro litali nene likire kabisa korona nyango ni Tanecious Support Center Limited lakini para rogoro nabokora nyango center SDH igo tole katikati yani nago konyora nyango dio ke primary school ko konyora gusibwa ukwara nyango center SDH igo manyana gwatigire Tanecious gat maega kiagera tole para mate gose opposite nyango center SDH lakini tobase gucandika ikiagere namba munyagitari no era bwase screen yao yo minto director Joshua auta na baote ana no era bwase screen yao na niko gotebinde kiagere ere noti isana ibere inye isana isato inye isano yani 07 48 45 45 45 gotubase kunyo chandiki kiana bwakero munyagitari akoe direction na kinandi gotagete ko puki kiara muna bone gwake namba yo munyagitari na bokonyo limit kiano ara sempewa gwake namba ye receptionist inotibere isato isana ibere yani gwa bekire 0202 ugukorera 37 nabokonya kwanyorire 8 opuki oborie gose akorokera lina kyogoja ndiko konya nutete chat no munyagitari nabo chat no munyagitari asi namba yesi miangoro kabisa inoti isana ibere isanemo kianda ibere inye isano 07 26 92 45 45 nora nyore gotete kolikero munyagitari rihuko gose bakorokana email asamangana ali amanga tanyago so ase SMS takonyaro so ase chat abo so ase email yeto olike info@taneciousapo.co.ke gose contact@taneciousapo.co.ke gokonyora nutete korra mangana tu kwanere rase se amoijibicha aito kwanere kurumaiga ali agoeteire abo so aso mtandao ito YouTube olike Tanecious Support Center Limited gali as YouTube na bokolika LTD gose limited rienge Tanecious Support Center LTD kokonyora na yonsp inkianda iliko mina boso ase website itolike www.taneciousapo.co.ke gose na bukwenda gali as Google Map kirotagete kola ratumie map eli ensengima olike Tanecious Support Center Limited lakini ndi gotagete gotara gocha na bugutara ngora pakoike chinsemo chia bosongo omochi onyangongo otire ngora ase bali bakurukuru Nyamira tidabe bamaega ekiaro kurure
yani gegweta chogo igogoikere junction ya Nyangongo irari tare osoime akego bosi akego na bokoro goikire Nyangongo Central City Church para maatera bokonya kwanyore ni Tanecious Apple Center Limited igoto bose gochandika igo kurukuru Nyamira nango chore boke stage imena ndo chuko chaka kuruko ira na maiga igo bose pare yimeiga botirimboka namo kurukuru Nyangongo junction gosonye gari gegwete chang pare igoika na bogoswane yaro imebate na nkerigabu Tanecious Apple Center Limited. Okay, asante kigima omonyagitari tonere Joel Omayio onyare gotumanya ngayaberete ngayakorwa nigo kwa igure mwancho muriria na kumanyiriga ko ruchinsamo cyabo songo asense media ayanya Kongo igobono goteiringa yaberete boigo enamba ya enirase screen na bokonyeri kanse andake konye ko bwateri bulyo mwancho muria tutumere kwetera ase namba ye studio etonyale komoboria ase boniga kare iga anyale gokuhireneria ase chira ya bwango naboko boria gwetera ase namba 0792192834 192192834 ase gotoma uchumbe yawe nyenge gwetera ase esimi boigo tunyale kunyobwato kana boigo anyale kuireneria ro munyene ekyagera nari igase gitaseni geito na boigo gwetera sense ameri ya Facebook tunyale muna Ndizi TV News Digital edunyale kusangana ntwe ase mambi yabono asense meyiga ayobo chenu nabo igo asense mo ya YouTube nabo konya gotubwatia aye masayemo asawunya na Ndizi TV News nabo igo ntora se mutandao ryo monene umanyikaire buna website asawunya na www.ndizitv.net eryonyalo usangana ntwe ase mambi yabono chinsa chonsi ingoto katore ase omutandao yo igo mwancho morigire to basa komisi gende kyonsi to basa batenga abono na sokire tingonyara kwikera morobe usukubwati morobe ryo manyenkito kwanera mboro rikitu kwana ase lituko lialera gomwancho moriengo kwalega nikengma to so asense meyiga tu manyinga mboro rikitu kwanera ase emambi yabonega ntetenge daktari ribaga atwererenga mboro irikyoboiga to kwanera ase mambi yalera daktari muyamona sana imito dolkas nase emambi yabono na ndo manyete chinga kichi ni chinga kichembura nechinga kichembura abantu abange sana bachandikire sana asinginchi yo kotwara yentokorokane kiuno bandi bali babwati chiasima bona bandi bali babwati chiarachi so obokendu bwa bachandire sana lakini aitali aro etobikiri tukolia rero nyakwanira sini ni asinginchi etobikiri tukolia rero gokonya kolengereria ali nana kitogo chiko kwanira tukolia rero tucho kwanira igoro yoburwire Bw'Obongo lakini bona tutarika etobikiri tukolia rero natako kwanana asinginchi yenga kimbura yabeire nyinge abandu manyete bayiru na maji twateba na maji mbura ya keire lakini rende bonona ayonsi to kunyara ko yatanga lakini ayora nyari gutanga na asingincho nga kimbura andi gitogota abana to somani yakego otakire kubeka cyanga cyiriberera asingincho bokendu na obura nyari bwa koretereire kwanyonye kwa bwate kiuno anyari ya gwakire kya kugore kya gorusiri buguma bwa onye kwa bwate cyasima na bokonya osine cyaraji asingincho nga kibokendu na bokonya wasumbukire sana kyagarambara abantu cinga kibokendu na bona bwate mechandasi kuba kyabo bose babwate sinusitis na bokonyorana chinga kuneji okonyorana pausieka na chimiro sana yona ndo bona abantu borokonyorana babwate chiaraji abando konya babwate sinusitis abando konya babwate asima lakini mbamanyeti bone kara konyoro chakiri osieka na mono ikokonyoro chakiri koligina nkibono ngokora na kingokora kiagero chandikire lakini to chandike kiagero manyeteri oli no ligotoka asinya gitali Tanecious Apple Center ikokonyorana ngakiyoboke nuko sieka no lige kuba chimiro chiao go sengo igoro go sinyiko yana go sengo igoro ge kuba ge chura ngo igoro ge ntuko komete tabuneke uno bani barokonya babetiri buneke uno lakini ni chiasi dikire chinyinge nabokonya no gwa tutali gale sinya gitali Tanecious Apple Center ikiaga ntuka tuwachi machine chekera chigo pima chikoligere muno ruarete no tatote uno ruarete ano tatote bana igoro na jete kubuka mugoraba bo singi jobuke no ngo na sikanire chimachine chete chigo pima chioka igara to kwa mariogo na ayo nyare ko babuye kiaga ntura manyambo ngo kimbule cyo kwera yo tubaso cyandika mono ni riogo lire gale sinya gitali Tanecious Apple Center lakini ayo sibono aitwalinga sogo etera ira na seto lakini na maana nga abokendu mbororo na abantu mbabwente kwerenda asichinga kechiga ase litukolera ngwa kwana nga ke tuchukwanira oburoire Bw'Obongo nditutwiro ayemase mugika ase topikeyo tonyale gukwanira ase obwimo tweresere nga oburoire Bw'Obongo mborire kyobo na nchera ki otote nga mborire kyobo igabongo bogoche bwari Obongo ase omubire omwanya bantu kero to kwanira mitodolika siburire Bw'Obongo Obongo mbubwate Obongo na bw'omuntu
igona senjiri ndina ekeruta bwati obongo bwikiranete biratuka abantu bachakire ukoniki na ngose gukoroke barimo biratuka bachakire korengera no orema yani orap nomo asingi obongo bwao lakini ndiro konyorana ebibyosi biko basingi njibintu biriyo gukora lakini obongo mbuye bole lakini bono ndiro konyorana obongo bwao mbwatu buruire na muruire akuri obongo na mange sana igone korto kwane gori yuruire obongo to kwane gori yuruire obo mugusabire akuri asense moyo obongo bwao yakero munyite na babanta abange bakunu buruire obongo barengereria abantu barokonya babwatu muchando sino ibwe epilepsy no buruire obongo abantu barokonya babwatu muchando depression no buruire obongo abantu barokonya babwatu muchando hysteria no buruire obongo abantu babwatu muchando amnesia no buruire obongo abantu babwatu muchando dementia no buruire obongo abantu babwatu muchando bwenzima stereo no buruire obongo na roso memory no buruire obongo ikomarwira ko basobongo na mange sana akiri tukulia tuchukwa no umuchando chandira abantu abange na especially abantu bakomachiko bana n'emyaka emengake tokurukana uburuire bwa enzima na enzima na buruire bwo komachiko ikero uruire bondi bukurukuna dementia ikoni chukwa na muruire ayabere asingi nchona yakomachiko twari manyirwe kaini yakomachiko vegentekamo lakini na muruire ara abere tofauti uri tukulia rero ngo tukwa n'uburuire bwo bongo bukurukuna enzima ose dementia. Okay, go mwancho murie kwa manyere ngari tukuria rero nga kitukwanira etwakwanira obure Bw'Obongo buna ko igo Dr. Tabire nga amare na mange are asobongo kolendere etwakwanira enzima oyibo gocherera dementia bona chiko twerestera asenchira ayo obwagale obure iro boiga na kibo gocha somobere bwo monto. Yes, mitodol kasuna nati koteba umuchando yo gosoburuiro bokurukuna enzima no umuchando goso asobongo bwao na ndumanyite kerontara chago chimone igoro yo buruire abantu bana bakubuli no bongo mbolibo bantu mete bokorengereri obongo bo no umuchando igente gostokurukana okorengereri kwa okomobere yani decision chonse pichikomeke gose bintu byose biriyo gukora asomobero ego bikoba control gose bigokorwa asingi obongo bwao igo konyorana mahambi kwa bokero tagitiko gende gasi na singi njobongo bwao kandi no bono lero rosete gokonyorana kwa bokero lakini bono twigweti tubwati na ne mudi yo baseka na singi njobongo bwao igobongo bwao no bokogera kwa kore bintu tokorukana no boko make judgment no boko make decisions igona na boko kogera ebintu byao byelituko byaba na no bokogera tokumanyano oyo ndolikas no yo daktari asingi njobongo bwao yani ibintu byabo kora igo abantu abange bakomanyite asingi njobongo bwao igo umuchando tugokwana na Bw'Obongo sana tari muchando okoretwa gusugutambukirwa no yonde no muchando ogocha sore asinginchi yubugima bwao igona ekaruto kwane goro yubugima bwao umuchando enzima gose dementia no muchando ogocha asinginchi yebintu biriyo gukora n'ebintu biko basubugima bwao igo is a lifestyle disease igo ingiye ko arto kwane no muchando uyu no muchando goso asobongo bwao asinginchi yugotwara stress nyinge asinginchi yugotwara osine chinchari nyinge asingi njura nyole orureri rwe no bono muchando dementia na boko ba genetico iko no muchando gocha sore asingi njibintu byoko na biranyareka ne usine sigaro kali kunywa nyingi na biranyareka na maru kali kunywa mange na biranyole caffeine yo kunywa nyingi na biranyareka ne chindagiro kunjibwata mafuta mange na biranyareka ne injali gose watu omera na biranyareka ne gentu kyamera usine ne gentu ne tumor kyamera sobongo bwo iko ngoja tulina inkike gokosie muchando lakini bono umuchando ogocha sore o affect obongo bwao no umuchando tokurukana enzima ekero umuchando yo gocha na biranyareka umuchando yo oche asingi nji ya stress chinyingi asingi nji binte bingo korengeria sobuguma bwao asingi nji binte bingo byangire koba buyabunuta getasobuguma bwao asingi nji abantu bagwetana ini bagerire gwatwalire birengeria bingo sonobuguma bwao bwakongire umuchando na biko nyarekana muno umuchando bwenzima na biko nyarekana oretwe asingi nji ya depression yani na okorengera lyo konge paka kwa depressed ogustuko konge okonya watwalire mechande menge na biko koletera umuchando depression na depression na biko nyarekana koletera umuchando bwenzima umuchando bwenzima na bogo nyarekana oja sore asinginjo yokotumia muno bona abantu bali bagutumia caffeine nyingi amachani amangi gose coffee nyingi gose koke nyingi yani asinginjo na kera lituko akotumia boire na ende nyingi na boko nyora ya kanirie gose atangire bintu tokorokana receptor cells gose
bintu biribiko gara bongo bwangu sa mangana andi bwataria mangana igoro to kwane igoro bongo go to kwanira ase center gose katigati ase nerves chikumerana na nerves ne ji fibers chikotaria gose bintu biribiko taria amangana so mobero bono ekaro konya na gwatumire bintu bia so bongo gose ebinywa cia so bongo na bokonya bia tangire bintu na bira nyarikane ego kwaruara gose no mochando buno bono diabetes na biko nyarikana egrete omochando oyo bwensima lakini bono omochando oyo bwensima naona biko nyarikana ore to mochando dementia nakiko na teona mirero gwika kwandi enzima na dementia yobone karwa twari mochando bwensima na biko nyarikana ore muina lakini bono utaratwara mochando o dementia utaratwara mochando bwensima na boko nyano bwato mochando oro memory gose memory yaona be collapse yani ukonya na turiko inyore bintu na boko nya gwatwara omochando tokorokana hysteria ne karo konyorana aibwe ko monyene turiko nyara go control your panics your fear yani tokorokana panic attacks ngobone karo turiko nyara go control turiko nyara ko yitanga ukonyora ne gento go chike sinini ya gostua na boko nyara ya kole tero mochando bwensimas na boko nyara chinga kichinde ndiro konyorana obongo bwa muri konyara kwewe turiko nyara ko recognize to konyara ko inyorana buno wano na wanga na bolina akibono dito gukoroka singinjiri tari ona bogo ntirero ngebe konya kwebire chi direction asinginjo bwate roso memory ose onya gwatwara rumuchando tukurukana asinginjo bwate muchando bwa munesia bona bokonya na gwachakiri gutwara goso koreteire indigena bokonya gya koretire rumuchando bwensima ose onya bya koretire rumuchando dementia lakini sana kanto ito differentiate tiko na kwanire mono igoro ya enzima dukwane bitu mono igoro yimanyire ke koreta ni chindagera turali lakini mono omuchando oyo oikira bona ena bikonyarikana asinginjo ya we and there echi yao asinginjo ye chinis chao ngaki boire nga yiboire koru nafokonyora no muchandi kwareta kurwa yago ikia sensima kumno kunye gusuki miaka ya uika 30 40 kwaenda nafokonyora yago letero muchando ntokorukana dementia na ikanto ikira so muchando dementia ono tugu ikira so muchando oyo konyoro ochandi tabanta bange babere overage baguchaka ngora igo ni manyire byo kweba so na bakoenda kurwa igani ngentawo chikuikurwe chikoni alinge sitting room anyore bwebire muna ikire gati andera nego chabu nago ikana ndi bwebire pado iko getigire genteke na bakweba ingentasabe kirete ngobono ekarto kwa no muchando bwensima abo koletera umuchando o dementia oningwanira subwa kalimono umuchando o dementia okay ekere goteba abantu bali over age mbanto kya not over age pase pati miaka ya koreke ya chini gorake ikokorto kwa negore over age gose miaka ya bere mengake mono umuchando yo dementia igo affect abantu batagire miaka ya 45 guchimoino ikiagero manyete na we ande tego sobo gotubo monto ngo gwatire no reri abantu bali bagotuka bagotire bali bibiti abantu bali bagotuka bagotire bali 70 abantu bali bagotuka bagotire bali 90 gongi ngo kwa negore yo bagotu yani age limit tebuati limit age tebuati limit ende yonzi is just a number but asingenjo ya chins abantu bali kaguika 50 ekara koreka no mo tusaka ko abantu bande ekaro bali age ya 90 ngobono euro reri ornage kwa tote abana nani yako ogotire karo musinini nani ogotire karo monene igona assumption yose what the traditional belief abantu bagoteba asingenjo na ebinta chakiro gukora ebikoro kino ikire miaka yobogotu ase aitari 45 ali 50 ali 60 kwendera na abandi barokonyora unobona usenese amo yabo swati abakonyora umuswati yako na menopause na 65 nundi naro kwenda na 40 igomanyete mwezi mwakore kimwatambukira obogotu igobona obogotu obo is not about age is about your genes bona ekango kwande igoro ya over age na ikora na dispace yake na ntose ko yebekera over age pase so tebe na you are aware and their age asinge njona age nero go transist kurwa soko grow young to ko grow old ngobona asense amo yabo swati mbanyita mangana ikagara na riko kuna menopause ekaro ikire menopause you are waikire age yo chaka ko grow old yani asenjire na kwarure age ntanga ni yo ko grow young bona you are growing old but both of them are growing ikagara ngonya korore kingonya okino gose miaka ya ngonya kogendere ngobona obogotungo kwanira boko gera abantu baba affected mono no bogotu obo ekaro monta ikire age yo chaka ko grow old yana na basacha ngo transit butoli gotatika bona tutabwati menopause emiaka nero goika kwanyana bona goikire bona turigo kineni mo yani growing ya physical bona your body ego chaka ko grow old bona kwanyana ebinte bingo gochaka gukora nebyo bogotubwo yani na gwachakira korenga na bona njina igire ritaya nje bona ibintu tete gukora nebyo kolenda abantu abakabana gotira lakini ndomanyete bona with age yani with genes bonyora abantu bandi bali bakuguro old mapema na abandi bali bakuguro old later
Okay, asante kimo mwanchu murigerera ni goto gena tegwa semya igoro yoburoire Bw'Obongo asibonale omonyagitari to Omayio ale gotwerera igoro ya enzema na kibo okoria omonto usena kibo korokana se mubere bw'omonto ntete bono togenda sense meri ende ya science na kimbe manyero kyora manyanga bono no watuburire Bw'Obongo ebimanyiririe bw'oburwaire bw'obongo timanyitwe sitogokwanira dementia egara tubikwane byonsi amo ikiagara byamanyiririe bigwekana kekwa natakambi kwanire byonsi ko sibikoma kigwekana etafauti ne sinini ndanyago differentiate ringo kwanire imanyiririe omochando bwa dementia dementia asinginjo sana ego affect abantu ekaro baikire age yo kuguro old igo wasenjere ndibachakire kuguro old nabo kuguro young for 40 years na ndoguro old for 40 years onyama kweli tarawikera nabo kuguro young for 50 years na ndoguro young yani oguro old for 50 years igo nenjere nena obogoma bwa karbo ikire gatigati igo bogo chaka bogo change omunisia ochigo change kwa chaka kuguro kosikogota igo ne eborwiro bwa dementia boroboro mono bogo affect abantu bachire age yo kuguro old na ndoborwiro bwa dementia igo konyorana bwa karbo ikira sole ebintu nebinge sana bitari ko function lakini mona kego nate abana umuchanda abantu abange karbo bwate enzima n'umuntu abwate dementia eba kumachiko gwekania asinginjo enzima nabekoli umuntu ole yang lakini dementia mono ego koli umuntu ole nakego nate ana uikankwanira murwira yabere ekiagara chandira abantu sana asuko ya bwatania baka n'umuchando ino yomo so ekarbo ikira umuchando ikira so umuchando dementia igoko nyorana oyo n'umuchando ekera memory yao yachakire collapse ose yachakire okea paka na bigwikire point na bono ya elire igobono ekaro yikirabo ekuminina obonko bwao boikire point bono botari go nyara gokora igasieri ya kawaida botanya gokora day to days work asenjere nina neline binte binge sana okonyana byasire igona you are now sio konyana na bibya ikire climax bono mbuli konyara ko coordinate between you and your body mbuli konyara ko coordinate ayene no na organs chomo bero igona ekaro tu ikiru mo chandu dementia you are functioning yobongo bwao na your body ekomachikova directly in that gose ekomachikova getangire katikati asinginjo yake karwa toro muchando dementia gende getangani okonyora okweba sana nukweboko igokonyorana nabo noana abana bawo nyekoro moibori okobeba nababana bamino nabo kobeba nababana abantu bamino bonse nabo kobeba nababairi bawo bonse okokora ki okobeba igege manyili tangani karwa tachira asense amo ya dementia you forget almost completely keregento nabo kweba nani gento kware gokora nabo kobekirwe ndagera mesa bwebe nangoragera kware pakote biguna ragera nabo kohegwe ndagera bwebe nanko igota kware igona ekarwa ikire asumuchando yo dementia ibintu nebinge sana bikoba asole ekerego chaka na bikoro kuna mild dementia bono na bego gukirieteri oende bakaso gwikira okoba sana lakini bono ekarto kwa negoro ya dementia ekoto kwa egento kirige gose kuburwire bwa afekitio bongo bwo paka weika wanyorana turkonyara koliko organize anything gose turkonyara kuinyora kororege ntura tebena ya ne laptop oyo nyale betoli komo oyo Brighton olega oyo Ndorikasi olega oyo daktari olega tukonyara koinyore binte byonsi igento kene kelina nabogo chako kole gento otete ko gukora kweba kigima naboko egwe besa abandu mete bange bali kweba besa se bawe gito sebesa yabo lakini naboko yegwe kora gwikira umuchando yo dementia na ndu bwebe na tikwabwate besa naboko yegwa ogache bwebe igona ekara gwikira umuchando dementia igere almost last stage yo muchando no muchando gwensima nabura abeto koita gosito koletera ogokwa lakini umuchando dementia nabwo gwikira so kosia death yao ko muchando ekara gwikira se dementia obere chronic yani asinjere na bono turi kuinyora turi ko organize turi ko kora no ani bintu kwata kire ko kora muno bitakire koba nabo kweba koragera nabo kweba korara nabo kweba gotara nabo kweba bairi babo bonsi igona yani gwikira dementia na stote bana obongo bwo bono gwikira sibotete kweraps okay ekero goteba daktari nabo kweba paka no nyeno kuragera umetekero ko kuigwenchara okuigwenchara kwa makori gendagera igo totebe kwa iguri nchara gose oboriro oboiga enchaneri bokogera mobiro togo sense ibintu bune nchara iga tokuigwe ibintu bune ebyo gose uko igunonya kwagochu yani emobere yani ibintu bune ebyo kuigwe nchara enchaneri okogera mobiro toko gose obongo bwa omboko tumachi amangana gochi osenda tete gutuma amangana gochi asabongo ngabano bone nchara yaga ndire
Yes, oyo minto Dorcas. Umubiri oyo unoriga ni goro siri gosinya sega yoroseti akayobekere bintu byonse. Ande goko work in coordination. Lakini obongo na bwe center bwe bintu byonse by'umubiri. Bwamanya kubwati kune bintu bindo tokorokana hormones. Lakini obonge karobota yo no hormones na bwo tiga okore gasi yabo. Ikega na bwo kubanga no bwo coordinate. No bwo kurusiri ngane nseme yamo point 1 to point P. Gobone karobongo bwo very disturbed. Wasibwo ikira sibwo gutoka na bwo atwalira umuchandu dementia. Gobona ina benga muna ne statue iri moyo. Asinginje yake umanyiteka rukwana igoro y'enchara abantu abange mbamanyiti enchara ningi. Enchara is psychological feeling. It's the feeling of the mind. Muna chize jigento ngebwene tokobe kwasenda. It's not the feeling of the stomach. It's not the space. Tali space yera senda ekokea nindaga tuwabeke tobona ya sukire maate bonto ya tomente yende. It's just a psychological feeling. Iko no bongo bwao wo coordinate na hormones chao muna bono chise chia vere saa sita ose waikira so wente koli ndagera koma koli ndagera. That's why ekerwete kwa bekire program yao aibwe ko monyene oyebeke gosema mbi na nkonywe chai saa 2 botambe iwe ikire saa 2 because your mind na biko coordinate na hormones okonyorana sense ya tumiru go information ya tumiru ochia senda now you feel angry. Okay. Lakini bono obeke na onalitu konywe chai saa 4 no neba saa 1 ya mambi to konyara go feel angry. Asingi nchona bono tiri good information te ya tumiru there is no coordination in na chiza chia itani go sige ntonge bwente ko bachinseje ko konyorole pisi. Tazi kwa konyora sometimes ikara bantu bale pisi aho kore binto lioka ako engage the mind so much a mind na bekweba go tome information kwanya umuntu awatana njoma ndeka ronde pisi tini ko igunchara. So what is that? Because na biko na arkane space yali ngenda yao ya sukire lakini ndo manyete karto kwana igoro yindagera igoto kwana igoro yindagera egoso asenda yao lakini umanyete kare goso asedu tena muna bego ikireye ndo bandu barokonya bale go constipated wose konya na digestion yabe bwato muchando lakini uri ndagera mambi teraru oro na ndo lete yende ndagera njiri muna bono go protein animal protein okonya na ekobera asende gekege tambe igo ange minute ne karo kwa rio sene nyama njara tirigo koli bwango unekero liete chingeni because chingeni go koba chide digested bwango lakini bono asengencho enchara ne psychological feeling bona bokuri ndagera bono iga after a while onyore kwandi kwa sense go so bongo bwo bwarengere rine enchara ne bwente gukori gosabani barokonya bate handi ndagera yatiyokire buya enchara yakorire kiyandire nabandi barokonyora bate bana bone karontarari ndagera na itaniri chinsa igonko igusigo ngotenge chuka pisa njero ne chinguru chikwera but abuye bali arasidi no muntu oyekara abikire ndagera monu all those signs go disappear instantly. Ndagere tarachi na bana digested. Asinge nchona it was a feeling was sense yaring in you that no bwatenchara no le weak bono ekarwa feed what you wanted to feed. Wasikwa irobo nkobo gosomo no onyorige ndukeli kyamiseti gokonyoro send the signals or the information to umubirondo mugimana ndagera yakorire ya chire. So that feeling now ya disappear automatically. Iko enchara is a psychological feeling. Igekero bwato muchando yo dimensia asinge njo now the signal the senses the information gose mangana alitari goto mugochi ase mebereo okonyora na bono turiko manye gose enjara ya kuri yani turiko feel the anger the thirst bono igona boko bote nyitu na mache umutinyo mu lakini now you don't feel asinge njo na obongo bwo mbuli go coordinate obongo bwo mbuli go coordinate go ninda yao ose na hormones chao egero tu ale feeling yokoli and that's why okonyora no muntu yekara ikira ase dimensia abura mubekere ndagere mesa igoro ali erio gokori woka atari ko maso igotiri pakoje komura asinge njo again ende yo manyete tari no ko feel gostari no go ichoria kwa mako igona kwa igotire asina ro goika umubiro gotebina now it's now igona keko era na bore ro kori ndagera ere nyinge mambioli nsinini is not the space is about the feeling is about the hormones singa kichiko ko regulate umubiro ko kwanya no muntu bone kara ikiro muchando yo dimensia na bakori okoria okori ndagera yoka paka kore kipaka nyore na aibwe kugocha kumura kurwo na bara nyore na tamanye tiko sinkori ale ndagera
paka ibwe kwa mubitiri na kalie abira atoke na bone karali na ende alirioka na bokonyo no ni chinguru bonte chetu ko produce because there is lack of coordination yani ukobwatira na bono ko bongo bwao no mubero gose ebimo byo mubero igokonyo na binga bire binachire engabuni dracha inachire rusiri asogo tambokere rusiri oboraro bono guhocha muina ebinte binge mbiri gukora kibigokora bono mubero uri kivyake no bongo buri kivyake yanyora na bono ekeruta gite gukora ebinto igokweba na geko era na bugutware achina ndegite ko enda isiko gose ne achene ne cho gose ne achenke lakini bono asinge ncho bono otari go coordinate kyaro go bongo bo coordinate na mogorona togende andi bote byo mubero na ase go bwenda ko enda acha nasigete bono asinge nje binte coordination yeteyo abakonyora ikaranse te go korero Ikobono manyete go coordinate kyagera tamanyete na kya coordinate na bafiri ne ajenero lakini bongo bwa coordinate tina yes bo coordinate tina bone kergo iguri go asubwente kugenda nasigete egero coordinate acha yaora umuntu nabokonyora ikaranse teiga tariko ena no embolere so naina biko nyarikana obongo botiga go coordinate bono ne chitoronchi yes bono na baikaranse teiga botuko bugima no mugaso mugima umuntu nabiko nyora gago sirie direction because obongo manyete no bugo chore direction ya sogocha bono nabiko nyarikana umuntu ya aikaranse teji bol nyomba iga onye mumusiekerereti nabiko nyarikana soke tamaiti asagochi agenda yo akwenda ryoka ndi go na bako ende botuko mugaso na ko genda akorete agendete because bongo bo emburi go coordinate umatina bono mbutuko anga yogochi ira na park buo na nubo yo na bara ete na gocha boy asinge nchona coordination ye karo yikiru muchando yikira se dimensia igokonyorana yasirire okay omwancho murire ndenge tinogena tukubwatia aso obwange igoro yoburire Bw'Obongo asebono tukwanira igoro enzema nabo igo dimensia ase emambi yabono na daktari ngane tutwerera ningose na kyoburire bokorokana na kyo okumanyangana boboiga igo mwancho murito basauska toma uchumbe yao sensemo oya esimi nya gutoikira ase emambi yabono anda ke konyo kobwate liborie mwancho murige to basago ikirera kwana 92 gwetira sinambera ase screen is 0792192834 0792192834 yonyale kubolia liboli lyao obo daktari anyale kokoyiranira asenchera yabene emambi ya lero liboli kubolia enkobwatikana n'uburire Bw'Obongo emaone kyobwate gose naki ayo oigwete nabo anyale gose andake no bwate oyo mino kwaroriro bwate bimanyerere bidaktari akwanire akweba nonye no okogenda koragera gusukorara igo mwanchu nabo kuboli aliboli wetera se namba era se screen yao yere 0792192834 nabo igo nabo sasa meri ya Facebook asoti Ndizi TV News Digital nyale ko topoli aliboli yao asenchira ya bene se emambi ya boniga nabo igo nabo sasa mo ya YouTube asaba mashabiki aito altinsense cha diaspora autobwati asenchira ya bene nabo igo ndara ibanga nto watu mutanda moneno website aso autobwati ase obwange mono ase ensemeri ya www.ndizitv.net aso otonyora na www.ndizitv.net ndetenso asensemo yes ya Facebook nda ligeli babere batundenga first asonseri maticha otenga good morning from Kiamu kama watching live nabo igo kiongozi Vania onseri ata good morning from Diana Chali Mark me present nabo ikondo che wasari bata good morning sakorwa Embakasi Nairobi watching live nabo igo Jackie Barale awateba good morning bro hapa ndani nyumba sipanduki ngoni ni chekwe asante sana agendo mwanchu murige ko tuma SMS chao wetera sensemo ya simi yao wetera message asenambira se screen bo igo nabo so sensemo yo mtandao ironyale ko tuma wetera Ndizi TV News Digital nabo igo sensemo ya YouTube na Ndizi TV News igo mwanchu murige digo tora sensemo ye Omayio yo morobiro bwensa kiasto ko imanya igoro yo bacheni boito ndetogenda sensemo yende daktari yes igoro ya inkige koranto buriro boiga bwa dimensia ose enzema boso Bw'Obongo Bw'Obongo nkige korenta oburwire Bw'Obongo no burwire bokogerana osibo tokurukana degenerative cells of the brain bono ekero konyorana emuchando osoire asumubiro ikihagara bunabone kanto tukwanana the causes na biko nyarikana na marweire ubwate bunabona amantu barokonya ubwate ose type 2
diabetes nabo konyorana asengencho yesukari yekwenda iguru na ise yaenda yaba iguru ya musumbwa na ndira nase nabo konyorana ya affect chiogani chaye ege ni taga ni affect yesukari okonya ya affect chinyi ko chaye na ndi yakabiri nabo konya ya affect nobongo bwaye nabo konyorana bono ochakire gutwara umuchando ensima emukosi onye gosekosi onyora otwara umuchando dementia kiamunati ko tebo ko litanga ni gabo umuchando bwensima nabo gokosi dementia igo umuchando uyu nabiko nyarekana okosi ugocha sole asinginjo yebinywaji ugutumia bandu baro konyara mono bagutumia ebinywaji byo gotindia nabiko nyarekana gosene na marua ya gutumia gosene wine gosene inki nero raje umanyende kya gutumia ekero kwa bitumire geka nabo konyara na bi affectiri obongo bwao chiseli cyo obongo bwao abantu baro konyara babwate buno bono gose brain tumor gose ogento kemerete asobongo bwae ekero monta atwarire obo brain tumor eitaero gose rusi ya rusigu nabo konyorana chiseli sinjiro konyora chiaumire asobongo bwae nabo konyora ya mureteire omuchando wensima wose dementia abantu mbere okonyora bagutwara omuchando tukurukana osteoporosis gose osteoarthritis pono omuchando yekero so asense moyo mobiro gose oburuiro obo nabo konyora bwaretire we andetea asemeki egochwa affect chi joint chiao including ne obuji cells chobongo bwaye omuntu mbaro konyora babwate emichando buno bono gose depression yani asingenji emichando batwale stress paka yabere yabaretire yabaide as depression nabo konyora na ekero chi nerves chiao chabere depressed egekege tambe ngoko nyana cha overstrain bone kali cha overstrain cha chaka goita ojiseli chirichikira ase obongo bwa kwanyorana cha chakire kokea naboko nyorana umuchando yo oretirwa asole asengenjo ye injali bandu baroko nya batumire umutwe paka batwarire injali ase brain tissues igo ekari cha beire ga naboko nyorana cha wafegitirwa sete tissues chije brain cha affected naboko nyora cha koletere umuchando bwensima abantu baroko nyora badwa umuchando bwe stroke umuchando bwe stroke asingenjo gwa affectire enseme moyo bongo bwao napoko nyorana ebongo buli enseme ile mo ebira affected giseli chienseme ile chiakeire bono napoko nyorana chiakoletere umuchando bwensima ose umuchando odementia bulati kote abe imanyiri bibi ko machikubwekana lakini bono ndiroko nyorana asingenjo ya age na genetics wose aso koiborwa ororerirwo omonto napoko nyorana wa mareteire na ekerago agoike miaka gete asingenjo gisokoro gose abaise bakabeire karo baigire miaka gete obongo bwabo gose giseri cyumubiro chikobata bona bokonya cyabareteire degenerative asingenjo okobota kwabo gwaikire ase miaka yabo ya mapema ikumuna bono dementia na bokonya ya retiru asingenjo ya genetics no ene sima na bokonya ya retiru asingenjo ya genetics gose genes cy'omonto asingenjo tokorokana ororerirwo omonto na borokoreta omuchando yo na bokonyora oretiru asole asingenjo yokotwara omuchando oseno yenda mono ose omuchando buno nate abana watwara omuchando bwe hysteria tokorokana turikonyara go control your panics turikonyara go control your fear turikonyara go control your feelings your emotions ngona asenjere ndena ekero konyorana no bwato omuchando bwe hysteria gose no bwate obokongu asogo control yekarwate bigwe gentekebe gose kwarire gentekebe gose kwomerene ne gentekebe keliyego chanda obongo bwao bandu bali muno bana batamanyitina no bwente kwa void bad images montaka igure gentekebe kyabe na ndate tukumunyoka na ndachi korra na ndekera ikiroro na ndika kuirana na ndote abana kakie bono kinara rento mune kinje nyara korara ekero bwe manyete na to konyara go control your panics konyara go control your fears konyara go control your feelings your emotions asengencho egente kekebe muno bono manyete kara abantu banyoro no bobe omonto mwabasirire abantu bali butami gote abana komanyete na gotwarore illusions ko sengo twarore fear tiakugenda kurigireria ekiagara gento kuri gukora aso omonto rio sirete gostokoro kamaiti ayeba chekiaro ndo okubona nkiwe ko rotachikora ekiagara gokuruoro ngojoro twali chi stress chao ngojoro twali chi feeling chao ngojoro twali chi illusions chao ngojoro twali ochago twali chi ndoto chao ngojoro chago twali fear yao konyo omonto amete mitinyi tatemegima aho boete gento kiriaro cheri tukelimo so why can't you afford gento kiri tukelimo egero menye buye mitinyi tatu kubwa kwenda ogokia abantu
kurigeria gento kiri tukeremo getari gokonya getari go change kendi nyonsi omanyi gutwara omochando nini igobono komanya teno no bwato omochando bwestiria abo konyorana nuko nabo gokoretera bwo komanyane omochando oyo na abantu mbaro konyora bagutumia tupako gose chisigara ya marioki na abantu mbaro konyora bagutumia batari gutumia marioki atupako gose sigara lakini barase marioki akorwa mange marioki na barabe ne bintu bigo samboro gose ne chubi na barabe ne chifactory ora sa marioki ara mange so amarioki aya mange including ya tupako na yesigara na boko ya chinko. Yes, lakini ande kubwati na chingo oba exposed ko chia siri yoki nilio zina yabana ilie chinko yabana ilie sega ali buno bono eriko lyoki rikorwa exhaust amalioki aya mange incapon yabogoleti kubone karago so mente na yabana ichingo na bawo so wedra simio ko tubase ko exposed mono ni lyoki chinko kubona chingo echi buno bona abantu no bera toka batana chinko manyete njibwati effect ne yonsi kubona tikambera siri yoki dio kalioki kigetambe amakonya ya wa effect essence mo yao yobongo na abantu mbale bako bagoseba okora ase ensemo ya chemicals chi factory go seje ase chirangi chikoroseri go chi chemical chikoroseri ekero kwa very exposed to chemicals mono naboko nyari chakoletera omochando lakini omochando yo wensima na dementia na nabiko nyari kana asinginchi yoko borwa go siyogo ke kwa matini fulani unabone karugo chagali Tanecious ndubwate chi machine chigopima chiarana toxins asa manyinga ngo kichingana na chemicals ndubwate munabono heavy metals like lead ndubwate heavy metals like aluminium ndubwate heavy metals like now totebe iron ndubwate heavy metals chigoso asomobero unabona gold ndubwate heavy metals ora any hell so heavy metals ije karo chigoso asomobero nabiko jani kana chiaso asinginju chia yeyuka kwaenda asingintu kubwate chi nyinge nabiko jani kana chiaso asinginju chemical chiri chatumeka nabiko jani kana chiaso asinginju okoraga ase chemical chiri jo gose ase chirangi ichiaso ile chikonya accumulate na bakonyora chiaso ile chi affect chi receptor muscles chiao gose cells chiao iko chi affect obongo bo igwasi bali bawo to kaba kora se gasi ase chemical chiri strong mon gose chiri chinyinge igento kende gera affect umuntu atwara omochando oyo igento tokorokana radiations. Radiations nekero okonyorana okoba exposed to radiations gose okoba exposed to ase bintu biri bwate race chinkongu bikongusa gose bikongusa cells chiao bia chikosa mono unabono nabokonyora gose na x-ray okora x-ray chinyinge nabokonyora chia exposed gose ase radiation yere igoro mono ekero okora munabono chi machine chinene to chigotumeka resonations munabono chia MRI nabokonyora chia kokorire chia kolete radiation lakini ayo na each machine na ndio tubwate radiation ekero koba aserio gireri nyinge bantabange mumetina ekero koleka asia serio gireri nyinge na boli gokinya gose na boli koimo radiation ya igoro komanya tobeti exposed to rays lakini kwa exposed to a lot of noise unaona ndio abantu bakora gose na asijua kali iliyo kurwa paka kwanya na wa affect obongo bwa radiation ya koleka ya chirigoro ndio konya kwa very exposed to radiation simunabona gose omenye tange na asi posters chirigo post ya mangana unaona chirigo tuma mangana gose na asase ba kombo gose na ase chire dio gose na asiki bono kore angena asi postage nabo chikonya cha exposed to chia radiation abantu barokonyora bali angena ase esimiriyo ka gose computer liyoka nero kokonyora na chisa chia chinyinge no go spend botuko na mugaso ase chi computer ni machine radiation ya poteri na mono lakini asingincho kwa ya accumulated for a long time nabo konya ya koletere effect ase obongo bwao lakini ene nabo konyorana asa mangana yonsipi nabo konyorana ibintu mbiro gukora biko biraretera omochando bunabona bokonyora gose stress amangana mange ayakonya gugoikera subuguma bwao gosubuguma bwao bokonya gokonga watwara stress yakoletera depression yakoletera enzima yakoletera dementia ikobono obugimo botomenyete nabikonyarikana otoke ikokwatoka gose munabona omenyete ndaraji kurworo abantu bali bagokore igasi gose ibintu yuko strain mono nabo kore igasi gosoma mono omenyete pake over stretch your mind ikobona abantu barokonyorana gose no gosoma ali gosoma osomire paka onyorire no bongo bwawe bwachiro kare wali watana asoma bakaka be balimo ikobona nabo ugo strain ene
getinyo go strain so much na boiko nyarekana gekoretere omuchando bwa enzima was dementia. Okay, asante sana daktari asobo semie obobuya ndocho mwancho murige biro bitu bigasaine gochara ntete to siomeri asensamo ediende ye studio torasiba macha ke igona boigo toraswa asensamo ya madukani to kwerena to maiko gendera nyuma tutaragenda asenseme yo mutumuko ndochinga to isomeri amangana maya nabogo to ma SMS konyo ko bwateri boli rinde rionsi daktari nachi koirane rieke to arura asensemo yo mutumuko igotoma eriboli rinde rionsi bwate igoro yo borere Bw'Obongo gwetera ase namba yes screen wera screen yao yere 0792192834 enyango to botebia imbirengera likyo bwate gose iboli ki obwate ase mambi yabono nabo igona bogo tutara sense meri iyo mutandao o Facebook asoto nyabuna Ndizi TV News Digital nyale ko bwatoka oseto bekire comment yao kwenye kubwata iboli rinde igoro yo borere Bw'Obongo ase mambe yabono nabo igona bogo so asense meri ya YouTube otobwati asenchirere yo bwange mono gose ya mase ya mukuru iga Ndizi TV ase watu nyabuna Ndizi TV News yo mwancho murigereria kendera kubwatia moroberi yo bwensakia eri kumanya mange ase tukoria rero ya Jumaine ro daktari ikirega iga asaga ndete ko tuerera igoro yo borere Bw'Obongo ase kwa manyere gose kwa manyiwe nga naoninche na manyenga amario kyali to kunya gutariko kera ankyo nankyo nano yago tolentera oborere Bw'Obongo nabo igononye ntochikomanya ketwarwa asomoti mokonga nonyere chindagira nche chirakorentere oborere Bw'Obongo korendo ratutabiri ngaki ebinyungo bigotindia birarente oborere Bw'Obongo tobasogosuka tobasogogendale nkwirandira sika kerege kekere motwe enero Ndizi TV obwansu obwomugusii. Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Negenteki ya konyora ebintu byogutumika aseduka na negenteki ya muno konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byogutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube sockets na room heater, chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyumu chokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepokuba akirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Oboremi nobonda nomurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oboremi bw'ekerero asa abaremi bonsi imeyaliro baria Gusii nabeire ngo batebya nga oboremi nobonda nabo igo oboremi nesiro nabeire ngo gotaria imeyaliro baria Gusii tumera n'abaremi aho asito gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri aho gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oboremi bw'omugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oboremi nobonda oyogo chira botambiri tukolia maine ense monene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oboremi nande nigongo batebya nga tekana irio tware oboremi obonene elindo onyara ko bagokora oboremi nabo gotwara ikiginge gesinini kurende okoro oboremi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde nayo igwe obote bwokoyeria endagere yo noniganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga
watching me in your house, I speak to you as a prophet. Any situation in your life is about to come out. It's about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am my friend, Prophet Omayio, the founder of God's Honor Embassy Church. I'm coming to you. God has sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God in Kisii from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on a Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there, and God will do you good. And I want you to meet me in Kisii town, Kisii Cultural Hall every Tuesday. Take the numbers on your screen and book and come and receive a miracle. Kama wachawa na kusumbua, utapata your help in the name of Jesus. Kuja na upate uponyaji wako, kuja na upate unabii wako, and kuja upate deliverance wako, na Mungu atakubariki. Every time you come, you will meet with the miracle and your solution. Your life will change. You will never remain the same. Anytime you meet me, as I see you, I will prophesy to you. And every sickness in your body, any challenge in your life, it will come to an end. Utakuwa huru katika jina la Yesu. Amen. See you there. Nyabeta kila ritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime Ndizi TV. Nyabeta enyagitari ya World Health Center ije gutoka imejuma chokisi nige kurwa bokorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwa marwaire, tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorere diagnosis. Boyo mbugwato bokorere bonde buna general consultation okorengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no Bw'Obongo. So na kitoko kero montachiro bisito toko make sure nga twamwa device nutritionally na kia kwerena nga kia guitanga ko soko nyora morwe itogo tumia amarioga kawaida aitogo tatogo na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamanya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu Bw'Ogusii.
bono mwancho muri wegetasene kya Ndizi TV asoko genderera kubwatia omuro bensa kya ime ya Ndizi TV na bo bwanso bwo mugusi emambi ya rero na bono kotenga twalenga sense moyo moire yobo chenu astokanlete gukwanira igoro yuburire Bw'Obongo na daktari Joel Omayio oyorega se egetasene geito ase emambi giga asebono atwerere amange igoro yuburire Bw'Obongo ngakibo na kibo korokana usina kyokubomanya nabo igo na kinonya abimanyero byaye mbidibi na ninkiye kogera kwanyoro borero Bw'Obongo yo mwancho muri ngo tenga karibu kegima asoyoro osoire gosoyigo ire TV yaye boni ye mami ko teno moro bwensakia ime Ndizi TV na bwansu obumogusi asenseme ya obo chenu bwito ose emanyeka na afya Tuesday asto koligeria igoro yobo chenu bwito amarire au na aria autokonyora asekera ali tukusaria go cha semebere yeito tokoligeria entonyale komanyana ki tokonyarwaria konyatanga na boigo na kitoko menya singa kitwanyorira amarero nayo ngaito gwanete koikanya gitari kitubwente kogenda igo mwancho murigeria na nagotija gwatangane ingatukirina ento chikoligererie igoro yana ki ogo etanga kurwa konyora oborero bwa dementia na boigo enzema use oborero Bw'Obongo daktari na kyo montare etange konyora oborero bwa enzema na boigo Bw'Obongo yani okay Bw'Obongo ase kwa ujumla Bw'Obongo kolende twarigerie dementia na boigo enzema yes buya muno mito dorikasi nende kartwa enda tora siba machak ebintu mbire bikogera omuntu etange korwase amaroire ari agocha na kieko yatwate abana abono buruire obo mubwabo bogocha asinginjyo komenya kwao tokorokasa muno rwige songo lifestyle yao yani na ngakyo menyete inkyo koria ngomomente komo inkie ko basore yani igo kartu kwanda umuchando okoba asinginjyo komenya kwao igonda isi sana kuetanga kurwasa umuchando bunoyo lakini mbire bike utanyare kuetanga buno bono twate abana injali na bego kora kina bego kosia manganaya lakini bono umuchando uyo odementia wose umuchando bwensima n'umuchando ogwa affect cells ciao cyobongo n'umuchando ogocha asinginji ebintu biritwa kwanda kurugore binge lakini bono ndiro konyora ekero wosori yang ose oromoke utarago tikiandwate abana umuchando mono muno yo dementia gogocha at your old age lakini mono michano niri oranya wa foid kurwa gwetanga kurwa igentege tangani na ekero gochaka kura manya ayo monyene ikiamuno mono umuchando stress umuchando hysteria umuchando amnesia umuchando bwensima umuchando depression iyi nemechando oranyare gwetanga kurwa asinginjo yaki yogotiga ebirengererie binge yogotiga ji stress chinyinge yokorera amanyane igentungo nyanyare gukora nebi ntanyare gukora nebi nande oikera so munyetena inche tintagetigento kegerika tintagetimondo ntebiga tintagetibondigento keriga so ebinde biuranyare gwa avoid you avoid egere mbinya gokoretera injuries asobongo bwao asinginjo ko exposed to them nande abantu abadukuruka na mwanya bantu duwende kumanyana enjera nero ko inform umuntu sino muiri wayo sira gosininge ntaro kyabe kebe gosininge ntukyabe atabwenete kiramo gose na haitiga ko na direct komosa no manyite nimete gete kyabe ikyagera aibono ko cyakuri ko kosi omuchando emengene na bera to kosi omuchando Bw'Obongo buka onyoro gwa kosi ri omuchando bwenda yawo igo kartu taba no omuchando Bw'Obongo no bongo na bumobero yasinge njiji se jigo cyamunyoka bwango ko gwetanga kurwa semichande gwa affect Obongo ndende ko tebina ekero Obongo bwo affected but the whole parts of your body is affected because if mo bia obiosi if affected ikero Obongo na bwo control chinyigo chao igo kero Obongo bwo atwadu muchando buno muntu bwa muchando dementia no ni chinyigo chenda isi sana wo fail ikagere binte byonsi yakokora igokonyora bigo ba control no Obongo bwa umuntu bwa muchando dementia osensima ndaisi sana gutwara constipation ndaisi sana gutwara chialisa asinginjo yaki Obongo no bwo control digestion y'umubiro igo ndaisi sana go constipate ndaisi sana konyorana no ene rectum yao ya probably yani asinjere nene nabo konyorana asinginje iwa twede constipation ande kwa umisire rectum yao ya chakiri utwara umuchando korokana hemorrhoid yose piles igo umuchando yuto gotebana umuchando Bw'Obongo asinginje no bongo no bo control no ene bimo bya obigotara nabo konya gwikaransire poison yemo bakonya gwatwara usine shida yo mugongo nabo konya gwa very affected disk chao nabo konya kwa very affected gwatwara arthritis na biranya
yani gwatware osteo rheumatoid arthritis chonsi gokonya gwachakire gwatigo na biranyakana asinge omochando bwa obongo igo obongo na bw'omobero na bikonyarikana gwacha gutwara amagandi chitoro chikobore yomete chikaro chitoro chikobore igo nensomuni obwate na bokonya gutwara chito yani okoboro chitoro botuko na mugaso asinge obwate omochando bwa obongo igeka tukwanegoro yomochando bwa obongo abange bakoyurigire muno obongo bwoka metabolism yao tekoba boronge onye bongo mbuyo na bokonya gwatwara omochando bwa obongo asinge thyroid yao ebwate omochando tokwanete ngakinde igo ya thyroiditis yani thyroid yao yatwara omochando igo produce more stress ni jiomuniji na bokonya ucha wafekitiri obongo bwao abantu bari muno bone karobara abake gose bari HIO ya reproductive gose ya fertility okonyorana ya affectiri omochando bwa affect asinge njobwato omochando bw'obongo iga abantu borokonya bara asichinyoma cyabo bolire abana asinge njobongo bwabo gose bw'obwato omochando bw'obongo abantu borokonya bara asichinyoma cyabo rakingono usiro musacha tariko kora kende tariko nyara gukora gasi yayo busacha nyombali asinge njabwato omochando bw'obongo na ndo omochando bw'obongo sana konyoro oreteire onye no musacha omorete tukurukana low esteem igo nabo konyona libido yao yiranirese igo kartu kwane gori omochando bw'obongo no omochando bwa affect baka maisao abantu barukonya bako beke birore asinginjo atwale to omochando bw'obongo nerves chiobongo na chigo control ya maisao nerves chiobongo na chigo control ya matao igo konyoro omuntu tabuati infection ndio zirogoto lakini taliko igwa bona wekonya no omochando abwate bw'obongo igona ekartu kwane gori omochando bw'obongo gose omochando bw'obongo noro okurukwa nerves gose na nerves tatika chikoba nerves of the brain bona chire nerves chiko enda somobere chichikurusia mangana igoro chirigo chia samagoro mate bona ekaru chia chakiru twaro omochando na bokonya chia wa affectiri watwari osina mumifu korugoro ali bakanze na bokonya chia wa affectiri chia kolete stroke omochando bw'obongo na bokolete stroke omochando bw'obongo na bokolete heart attack omochando bw'obongo na bokolete cardiac arrest igobona omochando bw'obongo asinge nerves chijina chigo control umobere na bokonya nya chia wa affectiri chisemo chinde chumobero. Okay, asante kimuma chumba nikire igonde bigatinogene to gwesomya na kwimanya naki oborere bw'obongo obose nakiranya rwetanga ko konyora soborere bw'obongo na wateri gotige ebintu biri okonyora ndake kanyengana yabeire gose no munya gosiro sirire kwamnyeka gote ya anana abantu aba bwachire ama emyaka abachire emyaka okoranga bono toko batebya asenjire taringia igo mwancho obore nenchire moyo gwetanga kurase okonyora bw'obongo na egento kende daktari dementia gusoborera bw'obongo ngochoborasa abana baigaba actually dementia sana tirikoli bana bake muno mwana omokege taratware na amnesia lakini tagutwara dementia asinge njo yakina ekerwa tware omochando bwa amnesia igokonyorana isapasio yani nenusu yo omochando bwo gusareka kobongo bwa completely no omochando oyo gogocha asinge njo memory yao na beko baro memory yao na bokonyora partially ngocha kore kweba na bokonyora mwete muno bana bana bakesti stress yabo ne chinge lakini gutwara baro stress yo bobo koboke tadiali ni promise na te school goeta tingete tia matemo ninko soma na mwalimu akangita buna tilikonyora so obo stress mbole bwabo na baro bwato bokoboke not necessarily chibe chi stress chioko toko buna ayo bwato stress na kiokoligeria abana na kiokorai lakini mono barombo bwato stress bwabo bokoboke bokogerana ne kingo korage ntugete kebe gosenkebeti bono ekero mwana oyo moke abwato mochando oyo wa amnesia igokonyona nere tari kunyara go control ji feeling echi chiaye gose emechande yaye meke asinginjo yake inkie kogera yale to mochando oyo bono bokonyorana chinse mo chiri yarengereti gokora gento osinyiru nekara sinyiru obongo bwaye bwabera affected gose tissues chiobongo bwaye ensememo gose enusu gose chiseli chinke chiabera affected na bokonyorana mwana omoke nkwe bali sana orenge shapu uri kuinyore bintu byonse na ndio mweto mno bongo na bokogera umwana wetamatemo gosowa asinginjo na the ability to remember na exam bono kwanyorana onya ni grasi marenge gakweba onya na senge ari kwa muto mo sininge ntogeno ndeterege ntogito kuruduka bwebire ahana ndiko kweno go chakwanyona ne biranyokoma ibona ekero umwana omoke abwato muchando ye bukweba nubwebo goikira sina partially tariko nyaro control buya igotogote abantu mwana oyo moke ikabwate amnesia umwana omoke na bagotwara depression umwana omoke na bagotwara amnesia umwana abana mbaroboke asinginjo ya chini sina adrenaline chiaye na bokonyora otwarire omochando bwe hysteria igona nere na bokonyora na ekerege ntuge gocha tariko nyaro control the fear sana abana bake na bagotnyora babwate omochando bwe hysteria ikiagera na taiko nyaro control the panics igoge
gento kiamo gosire onye no muntu oko gento kiaba gosine inche na accident yaba tari kunyara go control 30 attacks 30 feeling 30 panics igobona ke ko era bate hana te who expose abana bake gochiase ebinte binene batari kunyara gukora kiara ngo baretero rumo chando bwe styria lakini ende karo konyara no mwana makosine machani umonaliti amangi gosine ko caffeine gosine mwana makambaro konya muno bono bakugeli kunywa sigara nabo konyara batwarire umuchando bwa amnesia igo muchando dementia sana igokoria gokoria abantu babiri myaka imenene lakini abagotu lakini abana babake nabo konyara batwarire hysteria nabo konyara batwarire amnesia nabo konyara batwarire depression nabo konyara batwarire stress nabo ndaka konyara yabaretere mild enzima. Okay, gumanchu murire kwa manyire gose kwa somire ngaki nonye na abana bake nabo baranyole oburuiro boiga bwa eczema lakini kurende dementia niko bokoria abantu bari bachire emyaka barire chumbie nyinge yani abagotu gumanchu ndo chinga ebiro bigase ni gocarara kigima chinsaji go chikale gotwanga chinga kitukale bwata mangana amansu kigima tukale ko emanye igoro yoburire Bw'Obongo daktari ase ogokorera iga ndo chinga enchiranere oburuiro boiga oborwaru ali osenko bwana bolekera bwa rwaligo nende unire kawaida ya butambe ekaroto guikaga igana pulpere nango gosominde buruiregete ando maite Tanecious ni nyagitari enene igona asenchere ndende ntubwate coordination ande Tanecious umaite ni company registered igona nabo to social yo kurwanda onsi ensingima asirikolete ki asirire na ndito manyite nango korere gas igonto bwata mariyo amange akuruchinse amajiri ikyara kirense kira abataramu ngo kora baruta video sema yabo igona amachando yonsi yobongo nabigonyarikana nensi mo bwate nabigonyakana dementia andi mechando nere muno bono maito abantu bari bwate epilepsy uno muchando wa affect obongo bwabo abantu bari muno bono twate bagutwara umuchando wa affect gosine nkoro yabo tukuruki cardiac arrest naboko nyora nabono ngonyora bari bakoreki babwate umuchando uno iko mechando yose pi wa affect obongo ne mechando uno bono arthritis lifestyle diseases umuntu bwate chialisa umuntu bwate umuchando tukurukana chronic disease umuntu bwate peptic ulcers umuntu bwate hemorrhoids umuntu bwate insomnia umuntu bwate muchando lipido yae umusubati konyora no beringa kitambe tamani tingi ko era atari konyora abana igobono kubwato bugomba aiti konyo chandika omono imbalance period chiko sumbuete kali konyo chandike kyare binte byonsi ndubwate amaryogo asinya gitali atanesi ya sapo center ko to chandika ikyagero muchando Bw'Obongo gosoburuire Bw'Obongo eita of stress of depression of enzima of amnesia of hysteria nemte mobe dementia aito konyo chandika ikyagero Tanecious eliogondro. Okay, asante kimungu manchu muri kwa manyire nga edioko ndirorora asinya gitari ya Tanecious Herbal Clinic eyo gotoka somo chobo songa sesemo ya Nyankongo igota alera ase nyagitari eyobo igo mwakeresimi anyerinda nyale kugokonya andake no bwate omoiri omosani goseno no mwana obwate boriro bonde bwensi gose bwate nanyene amaro ya to akwanira situkoli alero nabo wikororo erinda nyale gokonya ase omochando yo ase gokolera obosemi bwa uchase mwancho muri gena boyiko nabo ko irorere namba asoberete boyo yes mbe muno mitodolikas nenga kiyege pindi yeto kyo basemi asinge kiri gyake bachenu na kibona yakole to bonda boli bwo mobere botali bwo mobuko na kyakore kisa chikomnyoka sana ikobono ase ogokorera ngelina omanyete prevention is better than cure ogwetanga igokoro kuya kubwa ogocha kubwenia lakini de baba tabana usiposiva ufa utachenga ukuta yani na onye to goticheke ba okerenyasi na wocha kwagache onyasi ngima ayonsi ipiga ko basinge njona Tanecious ni bwachi machine chikokolingo lichama nyuburuire karobole mapema ngigo nyogo chandekiri kiagara na bogocha topime tonyore turarwara iko karuta rwara tina bokora nomo go routine check up ekaro wiwete no mobere ni wiwete bunanta igwete kwa mbali lakini tima tingi kendiete na bogocha gari Tanecious ekaro tulingoli torena inkieke kyabeire mild ko sigia wafegitiri asogo chakera na ndibone karo kwanya rwato oburuire bwa abere chronic rende still na botogo pima gari sinya gitari ya Tanecious ekaro tole muchando kyoyo abere chronic yo bosumbwa goto bose chandike kyagerana ekero kwa manyire babate abana when you know the truth you become braver because you know how things stand igona ekero kwa manyire bo maine igoko bomore mu kyare kwa manyire muchando gitembwate nilio gona sigete igoko nyorore
chamete kubwa stigimera goito gosase ngincho tamanye tingi koriete lakini bwobetana orase gutuka muchando gete okorete ki urwarite kwa yonsi kianda iri community na totalira sinya gitari ya Tanecious Support Center igotuka umuchi Bosongo chinsemo cha Nyangongo na Tanecious Support Center ga yigotuka Nyangongo igere stage ime gose Bosongo karwo ikiri town ya Bosongo stage main stage gari chipas chiko Nairobi chiko na chigari chiko na chinsemo chose chigotuka utambuke para mate na boko nyore para nero rori korwe stage ime direct ya after petrol station igotirimbo kaiga ya soka gari ase tukurukana gitare ekwenda Nyamira Kericho gotubase onye gochandeka ekiagera na bogo chapake stage gukuru kirigori kurukero karogoro kurunyango somoino gukuru suneka gukuru mosojo yugis migori ayanosi asokuru incho oike stage utambuke para mate petrol station neroro engineer ali era mire semo utrimbo kaigotira kaigo oike Nyangongo DOK primary school uskebozi asini na bokorere taline Tanecious Support Center limited na para rogoro no nyagitari Nyangongo central SDA church gotose gucandika ikiaranchira iguru tole parking inero isaine libakandiro isaine na ajibuye ko manyene amaliyo ko naroro isaine lakini ayonsi kianda ekadotwanyororo buruire iri community na ukora pimo egero manyuna no bwato buruire burire kyo bwato munyagitari agote no buruire bwato igobwente kubweni guna maliyo ganganaiga asamatuko anganaiga igoto chandikana na kigo ndagari chikokora bono na indu turi kurutanje gendo togokora igotugo pima ni machine chekerero egero torone na muchando kyo obwatira kindo chandike kyana bugwake na mbesi miengoro kabisa yo munyagitari enoti isano ibere inye isano isato inye isano yani 07 48 45 45 45 nasa waze screen yao abo producer abo tebana no yensa wenene kabisa igotobose uchande kikere nabo gwakero munyagitari gosena bo chat no munyagitari ase noti isano ibere isano emo kianda ibere inye isano igo 07 26 92 45 45 ineri nambura nyoro munyagitari aso mtandao WhatsApp lakini bose wa Facebook gali gole Tanecious Support Center Limited Tanecious Support Clinic Tanecious Support Kisii na boto nyora aso mtandao wa Facebook gotete ko ramanga nayo sia sense mu ichibicha na bose wa YouTube gali uli ke Tanecious Support Center Limited na Tanecious igukuririka ukore na LTD gose limited aso bwenge na goko nyora yonse na makonguno tete gutumira maita ndimbo bwate report entambu tanyara ko chat ya SMS go sasi WhatsApp na gogo erika ase email riuko info@taneciousupport.co.ke gose contact @taneciousupport.co.ke na boso ase website yetu www.taneciousupport.co.ke goko nyora na yonse tunyariti na bocha gogo drive go gendi gari tunyara gwake sim tunyara gosoma na bokoligereri gari olike ase Google Map gari olike Tanecious Support Center Limited olike Tanecious Support Center Limited no bando sipia sensengima na beko koleta paka muchi Bosongo chinsemo cha Nyangongo. Asante kigimo mwanchu murigeria nduchenga nere Nicholas ogego tenga ate to gotera kini gosauta naro me yomorobiri korinda gotera gosaba nkumatebia igoto kumira na sense moidi ya Friday na lituranya ko mubwatukira ogotera okwo agosaba mwanchu murigeria ngotingambu ya mwana soko genda kubwatia gitaseni Ndizi TV na boigo moro bwensa kyase mambi ya rero ndochenga ebiro bya twereire chinsa cha twereire bono ndochenga bono tutete kulinga ebisero byeito elitunyare ko rwa ase studio ngote ngambi ya monaso ko bwatya gosoko to tengera ko rubwaga kiete chinsa ikomina ibere gwika abono charage chinsa isato chabona mambya otebyambo mono nandegendera ko bwatya gitaseni Ndizi TV eri bwemanye amange ayo agenderete wochire asembe yemo asembe mase yamo kyagere mirobiro ne menge erase elaini yeri tukori arero to basa komisi no ba no yomo otengambi ya mono twaringanero yo mito Brighton makori twachagetenera abu emambya wikaboniga ni eri tena nendori kaske twara oboligereria obuya ime ya Ndizi TV nabo bwansu bo mu Gusii twara